Өлөнүрүскө муусалын кирбите Ленской кураттан 10 километр үйе сирге тийде куратандынан келер суу костото эстери сабагаланар. Сүйрүк алара Ленской онун өлөхмө улустыргыр суу костото утагыма 5 сантиметрден 1 метр 6 сантиметрге дери үрдүр өрүс ырбыланына муу көтөктү. Алдан Рюске Муса Ститин Алан Кирбита Томмат Кураттан Тюрдо Километр Юэхэ Билетенер Алдан Орионугар Угина Учур Участыгар Утахама Суккага 7 сантиметрдан 1,5 метрга дери үрдүр өрүс ырбыланына. Ус Майылуғыгар өрүс эми ырбыланына муһун көтөктө суккостата утахама түрдөнтөн 10 сантиметрге дери үрдүр. Келер суккостата оннон муз камсыра сабагаланар. Амма рюс муһун алан кирбита чурапчулуун сиригер уотугар мындагайы нэхилеген. Туайтынан билетенер онтон аллара муз камсыр өрүс ырбыланына. Бүлөрүскө утахама суккостата метрен аргар дери үрдүр сунтар нюрбайкардыгар. Муз камсыр өрүс ырбыланына. Бүгүнгөтөн сагалан бою 14 күнүгө дери бүлөрүс муха сунтар үйе билу участыгар эстере сабагаланар. Бул норматтан 4-5 конук эрде болар. Калыма жаңы өрүстөргө утахма кыралаан үрдүр калыма өрүс муха Магадан облагыгар устар зырянка бүхөлөканынан ыы мыйын 16-18 күндөргөр 4-5 конук эрделен эстере сабагаланар. Гымын 11 күнүнө тургуна хасыдагы шаска амма гидропосанынан амма рюскө утагыма 6-5 сантиметрге теңнестекен 12 час устата 15 сантиметр эбиллибет. Ыксалла быгымайгы 9-5 сантиметрге тийдегине билдирилдер. Мусалын кирбите чурапчулугун мындагайын хилигер тийде онтон үйе өттө түгүлүттө силигер бары билетенер. Билгин муз койуту кустар нехиленнега серети үлете социальны ситимдеринен, камыгыя членнеринен быстал суу барар. Маныха же кылларын кутталы суук серге үйрерге үлелер ытылыбыттарам. Эвакуационнай пуннар ыксалла быхымайгы үйөскүртүгенигер улуус кийнигер нехилектерге белем тураллар. Оттон аммалар эбелере музтан басколонан этеңге устуу диен эренелдер. Бунадилига Ленская куракка Россия гражданская оборона жылытыгыр уннак салла быгыга министра Евгений Зинишев келе сырытты. Илдархан Асей Николаевтын калан кемгерүлелер тустак сала белемигер тугуланмыт координационны муньяга ыттылар. Өлүөнө алдан таатты рюстерегер сухал бөлөк терилинне быйыл сүрбөт өтулуска ууга ылларын сөптөх 333 нехиленелек пун бар. Онын жону быстах кемге олох сутар 272 пунун олунна, манна ихе руун адалах мал салбарыта бар. Оттон кары таксын сөптө биен сетте сирге делбит эптер өрүлени ытарга эмие белемнер.